Mejuah-juah man banta kerina. Iya, i jenda tedis pengurus YPK GBKP Unit PAUD, idampingi Badan Pengurus Majelis Runggun GBKP Runggun Sinaman, guna ngogeken SK i bas YPK GBKP Cabang Sinaman. Ibenaken kami. Yayasan Pendidikan Kristen Gereja Batak Karo Protestan, YPK GBKP, Surat Keputusan nomor titik 062 garis miring YPK garis datar GBKP garis miring 4 garis miring 2023. Yayasan Pendidikan Kristen Gereja Batak Karo Protestan, YPK GBKP, setelah menimbang, satu, bahwa kepengurusan YPK GBKP Cabang Sinaman, Klasis Kabanjahe Tiga Panah telah terbentuk. Dua, bahwa mekanisme penggantian dan pengangkatan pengurus YPK GBKP Cabang sesuai dengan anggaran dasar dan anggaran rumah tangga YPK GBKP. Mengingat, satu, Surat Dirjen AHU Kemenhumkam RI nomor titik AHU garis datar AH titik 01 titik 06 garis datar 0030301 tanggal 29 November 2021 tentang YPK GBKP. Dua, Tata Gereja GBKP bab 11, pasal 166, pasal 167 ayat 2. Tiga, Anggaran Dasar dan Anggaran Rumah Tangga YPK GBKP 2021. Empat, Surat Badan Pengurus Majelis Runggun GBKP Sinaman nomor titik 64 garis miring runggun garis datar Sinaman garis miring 2023. Memperhatikan keputusan rapat YPK GBKP tanggal 21 Juni 2022 di Medan. Memutuskan, menetapkan. Pertama, mengangkat kepengurusan YPK GBKP Cabang Sinaman periode 2023-2025 dengan susunan sebagai berikut. Ketua, Erni Bru Tarigan. Sekretaris, Herdi Sano Pranginangin. Bendahara, Rasmin Gita Sari Sitepu. Kedua, pengurus YPK GBKP Cabang Sinaman dalam menjalankan tugasnya bertanggung jawab dan melakukan koordinasi dengan YPK GBKP dalam kegiatan operasionalnya. Ketiga, pengurus YPK GBKP Cabang Sinaman, Klasis Kabanjahe Tiga Panah, berkewajiban menyampaikan laporan operasional secara tertulis dan periodik kepada YPK GBKP dan GBKP Majelis Runggun Sinaman. Keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal pelantikan dan berakhir hingga pengangkatan pengurus YPK GBKP periode 2025-2030, dengan ketentuan apabila di kemudian hari ada kekeliruan akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Kabanjahe pada tanggal 20 April 2023. Yayasan Pendidikan Kristen GBKP, YPK GBKP, Ketua, Profesor Doktor Eva Marlina Master Science, ditandatangani. Sekretaris, Pertua Profesor Doktor Timbangan Sembiring Master Science, ditandatangani. Selanjutnya, iendesken kami man pendeta guna ilantik pengurus YPK GBKP Cabang Sinaman. O senina ras turang, i jenda tedis senina ras turangta si enggo terpilih jadi pengurus YPK GBKP Cabang GBKP Runggun Sinaman. Genduari seh me paksana ilakoken pelantiken pengurus YPK GBKP Cabang GBKP Runggun Sinaman. periode 2023 seh 2025, man bandu si terpilih jadi pengurus YPK GBKP, cabang GBKP Runggun Sinaman, begiken kam lebe kata Dibata kerna dahin e. Si pertama, jagai dirindu, dingen jagai pe kerina kalak si enggo itetapken Kesah Si Badia man kepkepenndu. Permakanilah perpulungen Tuhan si enggo itebusiNa. Dua, ola meganjang ukurndu, ola erpenalem pe i bas kebayaken si la erkatentun, tapi erpenalemlah i bas Dibata, si mereken man banta kai si perlu i bas geluhta. Si peteluken, si erdahin Dibata, erdahin ia alu kinibujuren, alu kiniulin, alu pemeteh ras kepentaren, alu ate sabar, alu penampat Kesah Si Badia, alu keleng ate si tuhu-tuhu, alu mberitaken berita si tuhu-tuhu, janah alu gegeh si rehna i bas Dibata nari. Si peempatken, dage ersinalsalah min terangndu i lebe-lebe kalak si nterem, gelah adi idahna perbahanenndu si mehuli, ipujina Dibata Bapandu si i Surga. Janah i bas dahin e, atan pe dahin si enggo itetapken man pengurus YPK GBKP cabang GBKP Runggun e me, ertanggung jawab memajuken pendidikan anak-anak ras dewasa, mperdiateken perdalinen pendahin pengurus, guru-guru YPK GBKP bage pe perbebenna i bas ndalanken tugasna. Mereken usihen si mehuli arah pelayanen ras perbahanen. Ertanggung jawab ndahiken dahin si niendesken Sinode GBKP ras bage pe keputusen sidang runggun. Dage enggo ibegiken kam kata Dibata ras dahin si niendesken man bandu. Cidahken dage pertutus atendu ngalokenca. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." I bas gelar Runggun GBKP Sinaman, ilantik me kam jadi pengurus YPK GBKP cabang GBKP Runggun Sinaman, si Ketua Erni Beru Tarigan, Sekretaris Herdi Sano Perangin-angin, Bendahara Rasmin Kitasari Sitepu, i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras Kesah Si Badia. Amin. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Alu bage maka ietehndu kai ertina erkemalangen man Tuhan, jenari idatndu me pemeteh kerna Dibata. Silantik alaken kempak perpulungen. Kata pengendesen man perpulungen. O senina ras turang, alokenlah pengurus YPK GBKP cabang GBKP Runggun Sinaman enda, dingen itotoken kami ia gelah megegeh ras mbiar ia man Dibata i bas ndahiken dahinna. E maka i bas keriahen ukurta, mari sipuji gelar Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 299, sebab enggo tambah temanta guna erdahin i tengah-tengah Rumah Pertoton enda. Bujur kataken kami man bandu Bapa, anakndu si enggo ilantik enda, enggo ipilihndu, ikhususkenndu, janah isuruhndu, guna ndahiken dahin si iendeskenndu man bana. La kal pagi ia ngasup Bapa, sebab adi dahin-dahin si mehuli, dahin si badia si idahiken kami, melala rusur tantangen, si erbahanca kami lanai ngasup ertahan, si erbahanca kurang teridah kinibujuren kami, la tutus. Tapi adi Kam nemani ia, Kam ngajari ia, Kam negu-negusa, Kam perlengkapisa, maka kai si la iangkana, tambah pagi pemetehna. Seh maka Tuhan, pelayanen si enggo iendeskenndu man bana, jadi pelayanen si tuhu-tuhu icidahkenna jadi kemulian gelarNdu saja pagi. Gelah arah ia, Tuhan, teridah pagi reh embarna Berita Si Meriah kerna Kam i tengah-tengah gerejaNdu, bage pe anak-anakNdu si enggo iselamatkenNdu, seh maka arah ia kerina anak-anakNdu, baik si kitik denga, bage pe si enggo pagi reh belinna tangkas penandaina kerna Kam. Enda pengarapen kami, iendesken kami senina turang kami enda ku Kam, gelah Kam nampati ia bas ndahiken dahinna. Amin. E maka, ersikap kita guna mereken persembahan pengataken bujurta man Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 276.